Welcome to Nagaland TV, sob manu laga awaz. Aji NLTV khan apni khan ke Dimapur te, Dimapur laga rasta laga condition kina ase, apni khan ke dikhai dibo. Itya NLTV khan Blue Hill near bus counter te ahi kena ase, aru apni khan visuals te dikhibole para ase na, etu tu ekta rasta ase na nodi ase, kobole napara hoi jaise. Aru etu osor te dukan khan bi ase, aru business establishment khan bi bishi ase, aru hotels khan bi bishi ase. Aru ami khan ke dukan malik nahoile bi hotel manager khan para janai dise ki enaka rasta bia thaka karne rainy season te toh customers khan bi bishi nahai koi kena. Aru apni khan visuals te dikhibole para ase na, gari khan bi etu pani bitor te ghusa time te toh tahan la tyre bi nadikha hoi jaise. Toh apni khan bi bhabi sabi, etu pani toh kiman deep ase koi kena. Aru public yate thaka khan bi aha ja kuribole bishi diktar pai ase. Aru ami khan sob bi jane, enaka rasta flood hua laga main reason toh rasta nabana karne bi ase. Aru ami khan sob bi jana ase na, itya toh July mohina hoise, aru rainy season punchise. Aru itya rainy season la starting he ase, aru non stop pani girise koile toh etu rasta toh pani pa bhorta hoi kena yate thaka public khan aha ja kuribole bishi diktar pabo. Etu karne apni khan yate thaka public khan la grievances khan buji di kena concern authority bi ekta action lile bhal hobo kena apni khan ke bi janai di ase. Aru apni khan ke age la rasta la condition bi kina ase apni khan ke dikhai dibo. Itya ami same location te ahi kena ase. Age te toh Blue Hill bus counter te thakise, aru itya toh Blue Hill hoile bi garage osor te ahi kena ase. Aru apni khan dikhibole para ase na, yate bi pani enaka jama hoi kena ase. Aru etu pani jama hua toh ekta duita jaga te kila nohoi na, 10ta 15 jaga te, ena jaga jaga te potholes te pani jama hua toh ami khan dikhibole pari ase. Etu toh ekta potholes nohoi kena swimming pool nishina hoi jaise. Potholes bi eman dangor thake naki, rasta chenda hoi jabo, etu toh pani gira time te jama hoi kena swimming pool hi hoi jaise. Gurum thaka time te etu pani toh suka nai kuishe koile toh Dimapur te thaka public nohole citizens khan toh ahi kena yate aram para swimming bi kuribole paribole laga hisab te pani toh jama hoi kena ase. Aru apni khan moi la back side te bi dikhibole paribo. Etu pani jama hua toh, sata atta pani jama hua toh apni khan moi la back side te bi dikhibole paribo. Toh viewers, moi apni khan ke kobole mon ja toh Dimapur shehar laga rasta la condition toh enaka ase. Itya ami khan railway station la bahar te ahi kena ase, aru apni khan yate, aru yate ahi kena thaka toh apni khan ke yate la rasta la condition bi kinaka ase dikhai dibole mon ase. Apni khan dikhibole para ase na, yate etu jaga te bi pani toh enaka jama hoi kena ase. Aru etu toh ekta commercial hub nishina ase, kile koile toh yate railway station bi ase, Kohima jabole la taxi stand bi ase, osor te hotels khan bi ase, aru apni khan moi la back side te dikhibole para ase na, 4 Mile, 5 Mile ja laga etu city bus la stand bi ase. Toh ekta commercial hub ena rasta bia thaka toh sabole bi bhal nai. Kile koile toh bahar pa aha manu khan bi enaka railway station pa ola logote ena rasta bia witness kura toh ami khan Dimapur te thaka citizen khan ekla sorom ase. Aru ami khan sob bi jane pani nikra time te bi etu jaga toh rasta bia ase, potholes khan bishi ase. Aru pani gira time te toh pani jama hoi kena itya toh ami khan clearly visible ase potholes toh kina ase koina. Aru etu rasta bia toh yate pa ekla nohoi, yate pa start kuri kena age etu auto stand tak etu rasta toh. Aji tu mid lane te ahina ase, Little Star Higher Secondary School la osor te. Aru moi la back side te dikhiwo para nishina pani, moikhan jane nishina aji tu pani tu iman giri nai, hoilebi ete saishe koile tu pani bishi deri giri na howa la hisab dikhiwo pari ase. Aru moikhan jane nishina tate age te highway, utu highway thakishe, etu rasta tu bishi bia thakishe, taikhan banai dishe. To etu tu, etu area te tu low land hoishe, aru etu ekla nohoi na, etu moikhan age etu side te saishe koile tu, etu bi footpath area ase, aru pani jabole diwole la eku outlet nai. To moikhan dikhiwo pari ase ki pani tu jabo napari na enika stagnant hoina thaka tu moikhan dikhiwo pari ase. Aru etu ekla nohoi na, etu thaka la citizen, concerned citizen nohoile bi public khan para etu la opor te complain kura la bi moikhan logote bi etu takhan complain kurishe. Aru etu la opor te concerned citizens khan para concerned authorities khan ke appeal kuri ase ki etu la opor te ekbar verified kuri na etu pani jabole la outlet banai dibi koina request kuri ase. Kile mane tahan etu rasta cross kurile bishi dukh pai. Aru moikhan jane nishina etu area te tu Little Star Secondary School ase, aru etu moi la right side te saishe koile tu PWD office nohoile bi etu sub divisional officer, electrical sub division ase. To public khan, concerned citizens khan tu etu rasta cross kurile bishi dukh pai aru pani puri na 4-5 days hua piche te bi etu pani jabole nidibole outlet nathaka karne pani tu bishi din enika jama hoina thake, to public khan tu bishi dukh pai koina concerned authorities khan te etu la opor te appeal kuri ase. Etu road bi ekta kacha road ase, bishi bia ase etu rasta tu. Pani purile bi pani stagnant hoina bishi deri enika hoi jai. Ekbar cameraman ke request kuri ase, etu road la condition tu kinika ase. Pani purile tu enika potholes khan dangor dangor ase, to pani tu enika stagnant hoina pani pura khatam hua piche te bi weeks weeks tahan etu pani tu enika stagnant hoina thake. Aru moikhan ekta ekta positive change dikhibo pari thaka tu moi left side utu side te tahan etu drainage bana start hoishe. Aru moikhan jane nishina ite pani enika stagnant hoina thaka tu drainage system nathaka karne enika pani enika hoi thaka moikhan dikhi thake. Hoile bi finally moikhan dikhibo pari ase ki tahan etu drainage bana tu start hoishe. Tahan drainage banai dile bi rasta bia thakile tu rasta tu, rasta te pani purile tu enika aru flood hoina enika water tu stagnant hoina thakibole ase. Etu karne moikhan hope kuri ase ki tahan etu drainage banai dia piche te rasta bi banai dibo koina. Kila mane moikhan jane nishina recently ULB election bi khotom hoishe aru members khan bi elect kuri loishe. To moikhan hope kuri ase ki Dimapur hobi nohoile bi Nagaland te development tu ahi jabo koina hope kuri ase. Aru moikhan jane nishina etu rasta te pani purile bi enika water stagnant hoina weeks weeks bi jai jai. Pani napurile bi over dusty hoi jai aru citizens khan, public khan tu etu jaga te berabole bishi dukh pai. Aru moikhan jane nishina etu jaga te tu tahan bus para hobi nohoile bi taxi para hobi alag alag district te nohoile bi alag state te, Shillong hobi, Guwahati khan te bi tahan etu rasta te ahina tahan bus khan nohoile bi taxi khan hire kurina jai. To etu la opor te citizens khan, public khan para everyday up down kuri thaka la jaga ase aru citizens khan tu etu cross kuribole bishi dukh pai jai. Aru etu la opor te ekta addition kobo mon ja tu moikhan jane nishina Dimapur te rasta enika thaka bishi ase aru pani purile tu potholes dangor hoi ja karne nohoile bi rasta bia hoi ja karne, rasta bia thaka karne pani tu stagnant hoina thake. To etu la opor te ekta gari chala khan ke ekta kobo mon ja tu two wheeler hobi, three wheeler hobi, nohoile four wheeler hobi, apni khan enika rasta bia te gari loi ja time te ekta hushiar thakibi koina janai di ase. Etu ki ase koile tu apni khan enika rasta cross kura time te citizens khan, public khan rasta cross kuri thake. To apni khan speed para, rush para etu cross kurile tu pani tu public citizens khan ke lage aru khapra khan bia kuri de. Etu karne apni khan bi eni public khan ase nai, citizens khan rasta cross kuri ase nai, nohoile rasta la osor te ase nai, etu la opor te bi sai na rasta cross kurile bhal ase koina janai di ase. Kile mane moikhan Naga manu, Nagaland te saishe koile tu moikhan Naga hobi, non local hobi, tahan eku hisab nathaki na rush para jaina, speed para jaina, enika manu la khapra khan te letra kuri moikhan bishi dikhi thake aru tahan etu la opor te bi ekta dhyan nadina ja la moikhan dikhi thake. Aru etu ekla nohoi na, moi watching Nagaland TV. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.